salirnos y ya. Lo que podemos hacer es presionar que el man coja healer ahora que vea que nosotros cogemos otras cosas. Voy a salirme corriendo. Ah, ok. ¿O quieres ir a no? Sí, entonces apenas me mate. No, él está hablando de Ander. Uf, Ok. papá. ¿Qué otro iríamos? Cualquiera, no importa. Baguette, creo. Bueno, pues déjame a ver. Porque no tenemos main tank. Entonces. ¿Cuál es la organización aquí? Aguantar. Sombra al lado derecho. Macri derecha. Por ahí, Castley. Ya te curó. Reinhardt por derecha. Hanzo va por derecha también. Van ahora por izquierda. Saria. Muerta. ¡Hasta Macri! Ay, Ahí está Nico. ¿Estás ahí cerquita? Sí. ay, otra vez No, Macri. hombre. Dios mío. Atrás. Pilas. Ander, ese no es un buen lugar. Ellos te pueden llegar ahí por la espalda. Con Ana. Sí me di cuenta. Dale, Ander, vamos a entrar. Nos aguantamos de mojón. Bob. A vos. Fue Bob. El que nos salvó ahí. Van a potenciar Nico. a alguien. Nico muere cuando caiga. Derecha, Hanzo. Cúrame cuando puedas. Estoy recargando. Ya. Macri por la espalda. Macri sigue a la espalda. Muerto.
ganamos esto rápido, está Cotopla, sí. No sé si Periquito o Lucio. ¿Y si vas esta? Uf, listo. Ok. What left side of the point? O sea, por ustedes no voy a ir al gimnasio y voy a tener que pedir comida también. Un pollo bien venoso ahí. O ya. Con perrales. Aquí que los perros son bien buenos, donde sea que tires en random. No, uy. No, che, los perros son buenos. Horizongas. Alguien debe pegar eso. Me avisa y me vuelvo a tirar para que me peguen. Voy. Manda- Ya, listo. ¿Qué lando tiene? Ah, ya. La Widow está arriba con Macri. Bueno, subo a la Widow. Un poco de curas, un poco de curas. Vamos. Se durmieron, está Ana y la Widow. Dejaron dormir. Atrás está Símetra, atrás está Símetra, atrás está Símetra. LOL. Widow se está muriendo. Ay, no, quedó con uno Torbjorn. Todos al fondo, sí pueden. Orisa se está muriendo. Pero por favor, no me dejen morir. Ya muerto. Necesito cura. Ay. Bueno, ya regreso. Falta más comunicación y no pasó nada. Yo dejé hasta donde Símetra, porque luego me mataron. Listo. Falta uno. Nico, me avisa para yo entrar, estoy atrás tuyo. Dale. Cuando tengas escudo. Ahí lo tengo, pero no se están viendo si algo. Dale, voy a tirar, me están atacando. Dale. Dale. LOL. El Torbjorn está a la izquierda. Está por izquierda, sigue por izquierda. Tiene media vida. Dale, Le si pego un quieres, headshot. mándate Pradi. Vamos, está vos, está vos. Ana quedó con uno. Listo. Orisa tiene el orbe. Me va a matar, me van a Miembro matar, atrás, me van a miembro matar, me van a matar. No, Orisa se está muriendo. Ayuda con Orisa. no, el healer. Ay. Orisa es aquí. Estoy dando el punto. Solo queda uno, solo queda esa vieja. Dos. Ahí le solo coloqué a Ana. ¿Listo? Ana. Arriba, Moira. Lo tiene Moira. Cuidado con Duffy. Moira, porfa. Ah, está el Dunphy, está ahí. Eso. La puta. Cule grab.